Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳссе ҫитӗннӗ спорт ҫӑлтӑрӗсем сахал мар. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш, СССР чемпионӗ, Олимп вӑййисен бронза 2002 ҫулхи Европа чемпионӗн кӗмӗл призерӗ Владимир Андреев. Кӑҫал вӑл 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Владимир Андреева саламлама Шупашкарти пӗр керменӗнче паллӑ спортсменсемпе ҫамрӑксем пухӑнчӗҫ. Владимир Андреев спорта ҫитӗнсен ҫеҫ килнӗ. 21 ҫулта пулнӑ вӑл. Ялта ҫуралса ӳснӗскер ӗҫлеме юратнӑ, чӑтӑмлӑ пулнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та ӑна спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Питӗ хӗпӗртетӗп унпа пӗр вӑхӑтра тренировкӑсем тунине, пӗрле сборсене ҫӳренине, пӗрле соревнованисене. Калаҫма та юратнӑ, савӑнма та юратнӑ, шӳтлеме те юратнӑ. Вӑл тӗрлӗрен пулать. Енчен те хӑш-пӗр чух тренировка чипер пулмасан, Конечно, пирӗн настроение кӑштах кичемлӗ пулма пултарать. Ведь ҫыннӑн мӗнле тренировка, спортсменӑн мӗнле тренировка тӑвать, ҫавӑн пек настроени пек. Хисеплесе вӑл асли пулнӑ та кукка тесе чӗннӗ. Нумай унран нумай вӗреннӗ эпир. Нихҫан та ҫӗлемен, ӑна килӗшетчӗ те. Владимир Андреев паян та спортра. Ҫамрӑк ӑрӑва ӑмӑртусене хатӗрлет. Чӑн-чӑн спортсмен пулас тесен Олимп вӑййисене хутшӑнма ӑнтӑлмалла, вӗрентет вӑл. Унӑн пухмачӗнче 80 медаль. Чи хакли, паллах, Олимпиада медалӗ. Пурнӑҫра вара чи пахи – ҫумра ҫывӑх ҫынсем пурри, тӑвансем тата юлташсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.